Halleluiah. A masa in ah tuni youth service Topan cidam takin ah mimal kimtek tawh kimusak ahih manin ah lungdam ko masa ing. Kilamen het lopi in ah youth makaite in ah short speech gen dingin ah hong seh ahih manin ah zong ka lungdam. Tuni kong gen ding ahih leh lah, Gentle and Lowly laibu tungtawn panin ah ka sin le Pasian in ah i hong phawk kikkik sak zel, note tungah kong hawnthawm nuam hi. Gentle and Lowly laibu pen, Sia Ging No i laibu ka kop hi in ah zong kopsak manin ah ka lungdam. Lai Siangtho simna nei ning. Mate a lian 11, a neu 28 pan 29. Mate a lian 11, a neu 28 pan 29. Nasemin vangik pua-in a gim mite khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta un. Note tungah lungsim tawldamna ka hong pia ding hi. Keima hatkhawl zamin kisuan unla, kei kiangah hong kisin dih un. Kei pen kiniamkhiatin nem hithiat ka hih manin ka kiangah na tawl uh a dam ding hi. Hih Lai Siangtho cih mah bangin ah Pasian pen a nem mahmah khat le kiniamkhiat mahmah khat ahih lam cing theisak hi. Lai Siangtho khat hong sim nuam lai ing. Hih pen sau pianin, sau pian dingin ah a simkhawm ni. Late nambat 103, tang 8 pan 14. Topa dikin hehpihna tawh kidim a, hehhakin a lian mahmah itna kip tawh kidim hi. Amah in a tawntungin hong tai ngitnget lo ding a, amah heh paisuak lo ding hi. Amah in eite khelhna tawh a kituakin eite tungah hong bawl lo a, eite mawhna tawh a kituakin hong thuk kik lo hi. Vantung pen leitung panin a san mah bangin amah a zahtakte tungah ama itna kip lianin sang mahmah hi. Nisuahna pen nitumna panin a gamlat mah bangin i mawhna hangin gimnate eite kiang panin gamlapi ah a nilkhia hi. Pa in tate hehpih bangin Topa in amah a zahtakte hong hehpih hi. Bang hang hiam cih leh amah in eite pianna hong thei a, eite pen leivui i hihna a phawk hi. Hih Lai Siangtho cih mah bangin ah mihing hihna ta pen khat veivei ciangin ah, mihing hih ciangin ah khat veivei ciangin ah kimawh kha zial hi kei le kikhial kha zial thei maw? Tua dan hun ciangin ah Pasian pen i kiang panin ah gamla semsem hi cih kingaihsun thei maw? Ahi hang tua dan hi het lo in ah tua dan hun ciang pen i Pasian pen i kiang pan hong nai semsem zaw hi. Tua ciangin ah kimawh kha zel mah ta se le, kikhial kha zel mah ta se le mate, Pasian in ah i mawhnate, i khialhnate te pen hong maisak ding pen ning ngei het lo hi. Vei tampi i puk hangin ah aman hong it veve in ah zong hong huh nuam tawntung den hi. Tua ciangin ah kha lam ahi zongin ah, taksa lam ahi zong i thanem in ah, vangik pua in ah i om ciangin ah, aman, bangci dia, mihing i hihna ta pen dengah ka cih dan mah bangin ah Pasian gamla semsem a kingaihsun kha thei maw? Tua hun ciangin aman, tua dan, tua hun ciangin ah aman, banga, hong ompih in ah, ci ciangin en, amah ei kiangah pen hong nai zaw cih i theih huai maw? Tua pen Late nambat 34 tang 18 ah kimu thei. Tua in bangci hiam cih leh lungsim kitamzante kiangah Topa hong om a, lungsim zangawpte a hon hi. A vekin ah gen ni leng Jesu lungtang pen a nem mahmah le, a nem mahmah hi lam hong theisak le ka phawk kikkik hi maw? Tua ciangin ah, lau in kicing lo kisa in ah i om sangin ah amah bel in ah muang leng ama thu sungah lungnop khamuanna om tawntung den hi. Genkhelhna om a le la, hong maisak uh la, gen sunsunte Topa minthan nai ta hen.